Sebagai makluman, maklumat maksud saya, bukan makluman. Bahwasanya susunan surah di dalam Al-Quran tidak disusun mengikut susunan atau tertib turunnya. Ini yang selalu saya sebutkan. Susunan surah dalam Al-Quran, Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-Ma'idah, hingga yang terakhir An-Nas. Susunan ini tidak disusun mengikut tertib turunnya. Artinya tidak semestinya surah yang pertama turun ditempatkan pada nomor yang pertama. Tidak semestinya surah yang terakhir diturunkan diletakkan yang ke 114 umpamanya. Jadi susunan tertib suar, tertib suar maknanya susunan surah dalam Al-Quran seperti mana kita kenal 1 hingga 114 itu tidak disusun mengikut tertib nuzul. Sebagai contoh, surah Ar-Rum ini. Surah Ar-Rum ini dari tertibun nuzul, daripada tertib turunnya surah, karena dia maklum bahwa Al-Quran bukan diturunkan dengan jumlatan wahidah. Al-Quran tidak diturunkan sekaligus. Jangankan tiap-tiap satu surahnya, ayat-ayat dalam satu surah pun tidak diturunkan sekaligus, bercerai-berai antara satu ayat dengan ayat lain dan surah dengan surah yang lain. Ya, sebagai contoh surah yang hendak kita pelajari ini, yakni surah Ar-Rum. Kalau tengok susunan turunnya, arti nuzulnya, surah ini diturunkan surah yang ke-84. Sedia maklum surah pertama yang diturunkan yakni surah Al-Alaq. Betul. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Itu surah yang pertama diturunkan. Ini dari segi surahnya, bukan dari segi ayat. Surah Ar-Rum ya ini merupakan surah yang ke-84 diturunkan selepas surah Al-Insyiqaq. Surah Al-Insyiqaq surah yang ke-83 diturunkannya. Kemudian surah Ar-Rum 84. Kemudian surah Al-Ankabut surah yang ke-80. Ini dari segi tertib nuzul. Tapi bila kita lihat dalam Al-Quran, tertib surahnya berbeza. Yakni surah Ar-Rum ditempatkan pada susunan atau urutan yang ke-30. Betul. Sebelumnya yakni surah yang ke-29 surah Al-Ankabut. Walhal dari segi turunnya Ankabut selepas surah Ar-Rum, tapi ditempatkan sebelum surah Ar-Rum kan dari segi tertib suaranya. Kemudian selepas surah Rum, tengok dari segi tertib suaranya surah Luqman surah yang ke-31. Surah yang ke-31. Jadi ikan berapa ya? Istilahnya apa tuh? Ya itu maksudnya. Jadi berbeza-beza. Nah, disusunnya surah Al-Quran
tidak mengikut susunan atau tertib nuzul. Inilah yang kita telah kenal selama ini sebagai tahu apa pula taufifa. Tauqifiyun. Hidung saya ini tersumbat, telinga pun tersumbat, jadi tak bisa dengar. Jadi kira sumun. Jadi berdengung, bila hidung tersumbat, telinga pun. Jadi untuk jamaah bertuah, jamaah bisik saya tak dengar, jadi saya cakap aja. Tauqifiyun. Tauqifiyun itu maksudnya, saya kata tadi, susunan surah di dalam Al-Quran, tertib 1, 2, 3, 4 hingga 114, ianya tidak disusun mengikut tertib urutan turunnya. Ya, sebagai contoh inilah surah Ar-Rum. Tengok dari segi susunannya, ya, ia turun sebagai apa? Sebagai surah yang ke-84. Sementara surah Al-Ankabut, surah yang bukan apa itu surah Al-Ankabut? 85. Tapi di situ dalam Al-Quran kan tengok Ankabut dahulu baru itu kan tidak di, apalagi surah Luqman. Selepas surah Rum, surah Luqman. Sebelum surah Ar-Rum, surah Ankabut. Dari segi nuzul dan nah, susunan yang seperti ini bukan kehendak Jibril yang membawa wahyu, bukan kemauan Rasulullah yang menerima wahyu. Jauh sekali cadangan penulis-penulis wahyu Nabi mandai-mandai. Ini 100% kehendak Allah. Tidak ada campur tangan sesiapa, termasuk Jibril. Karena ia kehendak Allah 100%, pastilah ada tujuan dan ada rahasianya. Nah, susunan yang seperti itulah namanya tauqifiyun. Tauqif daripada perkataan waqaf. Waqaf itu maknanya berhenti. Jadi tauqif maknanya ya terhentilah, terserahlah, terpulanglah, masyiah Allah, kehendak Allah. Allah nak letak mana yang nak didahulukan, mana yang nak dikemudiankan, terpulang pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pulang, tak ada masalah. Hanya kewajipan kita tentulah ingin mengetahui rahsia di sebaliknya. Jika kita menemukan dan memahami, mendapatkan, mengetahui akan rahsianya, alhamdulillah. Jika tidak, ya berusahalah terus berusaha. Sebab kita yakin pasti ada rahsianya. Kenapa Al-Quran disusun seperti itu? Kenapa kita mesti yakin? Ya, karena ia kehendak Allah 100%. Sedangkan Allah tidak mungkin melakukan satu perbuatan, menghendaki sesuatu kejadian, melainkan pasti ada hikmahnya, pasti ada rahsianya. Tidak ada yang sia-sia. Itulah maksudnya. Nah, di sanalah letaknya keindahan dan keajaiban Al-Quran dari satu aspek. Ya, untuk lebih mendalami, ya malah saya boleh membacalah kitab yang dikarang oleh Ibrahim Al-Biqai. Satu di antaranya kitab yang dikarang oleh Ibrahim Al-Biqai. Dia khas menceritakan tentang perkara ini.
Ini pertama yang saya sampaikan, maklumat tentang surah ini. Yang kedua yang ingin saya sampaikan, yakni tentang sebab turunnya ayat ini. Turunnya surah ini. Kebanyakan mufassir yakni mengutip riwayat kaitan dengan turunnya surah ini, yakni ba'atha Kisra jaisan ila Rum wasta'mala alaihim rajulan yusamma Sahriroz. Ini dahulu jamaah sekalian, pada zaman Nabi ada kerajaan Faris pun boleh, Al-Furs pun, Al-Furs adalah